Hello, hi. Tuni kha Imphal apan Silchar tan lenna neute len sawm nawn ka hi ua. Innkuan a kha zin nawn ding ka hih ziak un kha inn ah tun mansa in ka om uhi. Flight kha dak 12 leh minute 15 chih dan ahi. Dak minute 50 vel leng dingin huchia Silchar bawh ding chih dan ahi. Huai apan a kha taxi a pai a train station a pai dingin huchia Badarpur omna mun tung ding chih dan ahi. Pathian in a hon ompih ding i ngen ahi. A tawp tan na en uleh. Lainu leh mansa in om ta a. Zoe bang kha inn nuai lam ah om khin ta dan ahi. Zoe! Changang gei a om a kihih manin a airport nai chik ahi a. Huaiziakin kha khe a, awl awl a, a hun kidaih luai manin a, awl awl a pai phei ding chi a kipai phei dan ahi. Huai kha khe nai chia huai auto a paisak. Zoe toh. En kou kha khe a awl awl a pai phei. Imphal Airport dung kha nasatakin a kipuahpha, company tuamtuam bangin leng van zuakna hitaleh bawl in a, hiai pen a KFC bang minthang mahmah, Pizza Hut chih bang leh hiai phei a om dan ahi. Home design. Te khong bai leh hiai lam a kha dawr bawl dan mah hi. Sangai Express, Daily News, Imphal a kisum huaite bai leh hiai mun kha van khoihna kudam a zang uh ahi. Airport gate tung dek ta e. Airport entrance ka kitung phei ta e. Zoe ten kha hiai nang a koi ve. Imphal Airport tung ta. Lenna checking tengteng zou ta, lenna hong tung ding a. Kiam hi ta mai. kha lut dek ta hi. Alliance Air ahi. Excuse me. Instruction hoih sim mahmah ve. Now Zoe toh innkuan a Silchar lam lenna kipai di dan hi. मेज़ बंद कर दें, सीट सीधी रखें, seat belt कसकर बांध लें, खिड़की के शटर खोल लें। Consumption of alcohol is not permitted in flight. Use of electronic equipments on board interferes with navigational aids. Kindly refrain from using these during takeoff, landing. Silchar Airport tung ta nge. Zoe in van te ngak lai tak ahi. Silchar Airport apan in a Ambassador car in a kipai a, tuna train station Tarapur lam zuan ding chih dan ahi. Huai a train kha dak 3 leh chih pen mata, huai apan a Badarpur pai kisawm ahi.